10 coisas que Mikal Bridges não conseguem viver sem. What's up, GQ? It's Mikal Bridges here, and these are my essentials. Vamos ver esse vídeo aí. I'm a pretty simple dude. You know, you wear forces, they go with anything. I was looking for a black pair, so I got the Tiffany's. These probably the two shoes I probably wear the most. You wearing all black pair of forces is kind of crazy. It's just big demon time, and all black is, I don't even feel comfortable wearing them. I don't even feel right wearing them. I got this bag finals when I was with Phoenix years ago. Cara, eu vou te falar, velho. Tem que normalizar uma bagzinha pros homens, mano. É muito importante. Tem que normalizar a bag, mano. You see the NBA, you see the logo. You can't just go buy it, you know? You gotta be in the finals to get this bag. So everybody sees this, like, where you get it from. Everybody make jokes, say, oh, you got money, you bought this. I'm like, oh no, it's free. It's free 99. I always remember that year. It's not every day where you make it to the finals, and that experience was really dope for me. Mamou, mas chegou lá, né? Keep everything in here. I hate having things in my pockets. Keep my keys in here. Usually I have my brush and everything else in here. Got deodorant in here. Got a spare iPhone charger. Maybe I need it. Like, maybe I need it. Got my comb. Got chapstick. Aquaphor. Pretty much it. Eu acho que ele quis dizer, tipo... Não foi batom. Foi tipo bagulho de lábio, né? Tipo pra... Como é que é o nome? Meio que pra... Esqueci. Alguém vai falar no chat aí. Pô, mas é muito importante a bag, mano. Não ressecar, Tipo uma manteiguinha de cacau, né? Pros, né? Trazendo aqui pra nossa realidade. Thanks. Some Bose headphones. Probably one of the best headphones I've had, just with noise cancellation. Makes life easier. If I go to my music, I'm all different types of genres. It's actually hilarious because my mom thinks I got a lot of old soul in me that she didn't know. My music before game is probably pretty much all calm music. Some people like being all hyped up and all that stuff. I'm more relaxed, because I know when the game starts, I'm gonna be all teed up. Even when I play Drake, I play a lot of his slow music before the games. Like, I got some Brent Faiyaz that I play before the game that I love. Drake. Got some Amy Winehouse in here, some Young Thug in there. Kim, one of my favorite songs that I play all the time, Love Calls, fire. And The Woman's Work by Katy Bush, and then Maxwell. So I play those, and that's kind of like really, really calm. But for some reason, it just gets me in the right state and gets me ready for the game. All right, next item, my Poga. This travel monitor that you put your games. Mas isso aí não pode contar, né? Little sneak peek. Ele tem que levar essas paradas sempre. Isso aí não conta. Simple though, simple. Oê! Calma aí, doidão! O que é isso? Eu não esperava por isso. Que isso? Valeu, Lucas. Valeu pelo 10º mês, mano. Aí é outra. Aí a gente não tá falando de mala, né? Aí a gente tá falando de... Pô, mano, aí o nível sobe demais. The monitor right here. There's one cord, just plug it in the wall, and it turns right on. It's that simple. I like my video game, my game. Me and my boys play Madden a lot. Just having this on the road. Madden. This is a much needed thing. Put my teammates on, couple my teammates on the... So now they got their little pogas. Everybody in the league loves playing the game, so mano. Let's make it easier for them to travel. Eu já tinha visto isso aí, mas eu não vi. Up next is my dog, my boy Sonny. 8 years old, lab and like golden mix. A goofy dude, but he really chills. He's a good dog, man. Just having my dog with me and just coming back home, either it's a good or bad game. I always see him. I know he's always happy, so it's just... That's my boy. He's very socially awkward. And if you kind of know me, I'm low-key the same. I can be kind of awkward a little bit. I think the life that I live kind of puts you in this little bubble. Like, I'm outgoing, but I can also be to myself, and I can get socially awkward sometimes. That's what I love about him. But he loves being around other dogs. Like, he loves being around them. Like, he'll pull me or like see another dog, he'd be so hyped. But then, like, when I like let him off the leash, he's around these dogs, he doesn't know how to play, you know what I'm saying? And he just starts barking just in their face. Some of these dogs are just like, bro, like back up. Yo, you're not gonna get no friends just barking at them, bro. Like, you gotta approach them a different way. So I don't know what his issue is with that, but I'm trying to help him. I keep bringing up parks and stuff and, you know, let go of that little awkwardness, but I think it's him. I think that's just who he is. I think I just gotta more embrace it than try and change him, you know? Hey. I got my watches. I got 2 rollies. I got one on now. So they call this basically the Batman. I think it's a Jubilee band. hope my agent don't get mad, because I know he'd be upset if I say the wrong band. So I think it's technically called the Batgirl now, just because of the band is switched. Dope. Tells the time. This was my first one. This is called the Date 8, and I love it. Just green face. It's a different band, because I wanted, like, if I had two different watches, I wanted two different bands, so it could be a little different. A little bit heavier, but this one's probably the more everyday watch. This is probably my favorite one, and you see the nice rolly look at it. Dois Rolex, cara, deve ter quantos no bolso? Dope ass watch. 500 mil no bolso? Chipotle. I do this every day, and it's been about how many years since I've been eating Chipotle? Since 2013, 14, so about 10 years. Still been on a heavy to this day. I have friends and family. Alex é muito famoso nessa comida, mano. Too fire, and I have it every single time. Bizarro, so don't disappoint. Como é famoso. Olha lá. Love to take a bite. Sempre a mesma coisa. Não o mesmo prato, mas enfim. Fire. So my bowl order, I get white rice, no beans, double chicken, medium and mild salsa, corn and lettuce. Oh, I used to get the hot salsa. I don't know if y'all know that hot salsa. I don't know what they did to it in this past couple years, but I'll just take one bite. I'll just be like just chugging water and it still ain't helping. It'll just be like painful eating the bowl. You know, I felt soft because I love spicy food and I'm just like, bro, I've been eating this hot sauce for all these years. Rest in peace to the hot salsa. All right, next. We got the Hypervolt. This is for recovery. Just a little thing to have at home. Just a little device to have if I'm freaking hurting. Sem feijão você já desconfia, né? I always have this just for like 10-15 minutes if there's one spot that's like aggravate me a little bit. I just keep it on me and keep me right. I don't have great vision. I take my contacts out at night when I'm laying in bed, and usually the TV is very far away from my bed, so I can't really see. So now I got my iPad is right there. Keep it next to me when I'm in bed. Galera, sem fazer piada da visão dele aí, galera. Alô, Brooklyn Guy. Não, galera. Deixa pra lá isso aí. Bed, watch whatever I need, and go right to sleep. I've been lacking on movies and TV shows lately, so I'm like either watching basketball or I'm on Twitch or something. On Twitch, with RDC, they're hilarious. Swag, Face Swag, he moved to YouTube, so I watch. Arroba Mikal Bridges, mano, marca ele aí. Bose, Cody, he gambles, and you know I gamble a little bit on football and stuff like that. Hilarious, hilarious content. Franchise play dos caras é cego. Right. Got my heavy ball. E ele fazendo piada com a mão esquerda do Jaylen Brown, né, mano? O cara tem simplesmente franchise play cego no time. Right here. Então. Handle life. Very, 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 very important. Just using it when I warm up and practice in the games. Just gets my handle tighter, my jump shot faster, smoother. Just does wonders. I love New York. I love living in New York, being in New York, playing in New York. I wanted to get drafted in New York when I was coming out in pre-draft because I wanted to live in the city. So it's kind of dope that I am now. But yeah, it's real cool. My dog loves it. Walk him every day. He sees a lot of people. It just makes his day. Não me convenceu. It's definitely great. Não me convenceu, mano. Mas também o cara tava lá no deserto, né, de Arizona. Bom vídeo, mano. Bom vídeo. Tá aí. Tiveram coisas bem legais que ele leva com ele aqui, mano. A malinha do Play 5 não tem jeito. A malinha do Play 5 é bizarra. Cara, tem muita gente, ó. Tem vários vídeos pra gente ver, mano. A gente podia ver alguns, né? Podia ser uma tradição nossa.